2018 banyatako bagwisaransa nsine serikali yarenga abisi kerekyo bakanyako bakoigwa na kulika inse bona mwanju muringo kwarikana gocha asomoro bire bigatore amuno munyagitari gaiga litangani kegima aratoerera emerobiri emekanu ekonyorekana ari nyagitari ao ngakinya gitari kunyako bagekoreka no metenya gitari kero to tenga ni nyagitari ndubwate ebitengo ao sechi sector ao asinya gitari konyi mantarenda atambite amwari gani gocha se studio etoga iga ara tumanyi ngere ngo init nyako tuguska dia mona selibaga sama ditangro kene di baba kene clinic officer kolega sasa nektari ya hemo level 5 hospital emeye bosongo ga songo ga igali ya posti ga kwenye stadium ga busi stadium ono gaiga ema ko kati story ndoze kona ko west time magagari aiga ema nyumotara soro ngai kwa gas nje na quality school ya 2018 anafunga chaka wende kuna internship mandatory internship ya 1 year one internship ya ngaja keto mutini wa 5 2019 akora 2020 mutini wa 5 aiga ngai yokonya kolera ngani koleta ga kisi teaching and referral hospital ngani kwa tasani intern pero wakora intani ukairana kagose bueno internship is a compulsory for you kumuntu konyora license ro akolde training for internship internship nere kwanza naona aba clinic officers bagomete iskoga asengenjo ekatwari internship stipend ro bako chivatwa kidogo bona ngakie itaka tu achakite internship 2019 ya dengeje besa insakega 15 na wakaibi asani tano wanje kana kolte internship nganyora experience ikabisa exposure ngajana na koraiga nganyora libaga hemo hospital from 2020 tino gatano paka boneka ngakeria covid-19 ngatura tu sumbuge tukoligas uya kegima ono gaiga asenya gitari nyuma tutaraso specific nya gitari ya ema wata ingwa quality gas asenya gitari ya Kisi Teaching and Referral Hospital ini nya gitari enene erese county ya Kisi ana monego safi county ya Nyamira na boy gochi county chiri angega agese nya gitari iga kero konyoranga numuruira achire gari ngo twara turi umuntu gari kakurika geseri gari otebanga njumo chandone no umuntu yumwira direct guchigari ora munyumutara ikaga ngakinya gitari kunyako bekorokana abanya gitari mbaro abama ugambaroro abama inombaroro ikina kinagani ura tebyo umurigereria aramayanga inya gitari ngake kunyako bekorokana asugoime vya mono asa gitari bune level 5 hospital no level 4 and above Salifar hospital ebwate ebitenge binge sana kero muri achire anye ni emergency abwate umiro kogoro se abwate emergency abwate emergency center ko endor emergency wache kero ndege ntokia kile search kwenda lito operation osino liugali abudekire dia dili bune at that level lakini kara banda abako walk in patient abako chaba bangera ini gali ba search room ndo bata consultation rooms no konyora clinic officer no bale abanyagitari no bale yani tubate special clinic ono ekero umunyagitari arolire umuroire karwajire kwa mwana sire shida kwanyara maybe shida odaina maybe asina nabimbete kuna uvimbe somewhere this mass kwarole kara kwanya koldo lingo maybe wakire bicha wa kolire sample ya manyinga kwanyere degenteke getakero maybe koldo operation bora getakero operation ndio watabana kibono yoko modifa wasase specialist wo operation or surgery ona ayine ngento stebena ishida yaba subati maybe na wate maybe ndomna fibroids kama mtabata ose fibroids na ile ni shida itakire kwa kama mtana specialist ukore consultant or specialist na shida yaba subati na ile kwa una modifa as a primary level ne clinical officer medical officer legali abakolifa kujese specialist wana graduate ase gynecologist uyaga kumuke gynecologist umuntu specialist ne shida yabaswati oyibonere okwenda wanya no operation yakanite ko mukorera operation kulingana hapo so wanya umuntu taibu umiro okoguru unekere liuga ndiro lyoko bekeru plaster ndiro lyoko bekeru echuma bona yele echuma unyitali mparo
bakuru no orthopedic surgeon bagudine ne shida ya munga crab nikire ona bakwenda babikirwe chuma bono mne structure bono like bono ntebera ne sengo kole gasiga hem hospital is a level 5 hospital also ngonya tol elfaro from various nearby facilities na indumbara dokul fa maybe because either Kenyatta which are tertiary level bono na hem level 5 from lera jire outpatient to what the consultation rooms mostly clinical officers baroro na medical officer na aroro bone kra muri rachire abangire daini akwara sire shida yabo kwanya ne shida ura murwali agendeka as a clinical officer na boko murwali aone gento kere complicated kidogo na boko ni fagoita as a medical officer bone kra anyorera mariogo baroko nyorana ta kunyara kwendaka maybe abate severe malaria or severe pneumonia oyo ko mu admit kara wana admit wale say ward wana say ward no to kwate a clinical officer na roro a medical officer na roro a physician na roro, a consultant ya internal medicine bono wale na roro bono kulingana ne shida ile bwate nere ego determine munyagitari cyo gutumira totebe mbaro bana niti bono maybe total obstruction ya senda attack operation do bwate a surgeon ne consultant medical officer or lakini ule specialist na operation asokubara bona bakubara buya kwa buya bona ne shida na no motu tebe na moto nyora accident amanyinga bero motu jamanyinga take those motu for instance or samanyinga crotria so motu to what surgeons bakurushe kwenda amanyinga aine shida ya basubati umusubati wate fibroids usotakere okoro operation emergency ose ogwate nonye cancer ni talimbaro specialist at that level. Yes. Biya keima. Bono mwancho muri kwanya ka gukwigwera nga aiga senyagitari ni bwate chinsemo ao kero kunya ka ko wikaga ari kunya ka ko go directive nga aye muntu gete ubwande gakora gusekere eshide yabeire enene mono akogutuma guchia senyagitari ndengao eye bwate abanyagitari bali experts ya samanganayo. Bono ga iganto bwate omogomo bw'abanyagitari KMPDU. Nimatutara ikabu kwanza ndete tura rusi gostora beko murigeria buya ndubwato umunyagitari a clinical officer ne doctor ntafauti kie kwa basa abanyagitari aba babiri. Yes, as a clinical officer eba trained bakorete because kuna clinical medicine and surgery one clinical officer very advanced monobaranya nakora some major operations especially for surgical operations lakini kurwali na bakorora ile shida ya medical kusema ina procedure tayo kwa mtu ile asike tutakire goshoni sama ile nara asike tutete komano akego minor procedures no the clinical officer wikera at that level but akero military like a doctor medical officer at trained for 7 years clinical officer was trained either 4 to 5 years but medical officer was trained 6-7 years wana abara umbo kwata omanyi saidi especially akero minto bi operation sana so operation bawa to manyi iko no kwatenga clinical officer no muntu kuri ibintu bire minor yes not minor really but lakini ndende babu ati omanyi bwa surgery mono ebo igoro mono ono gaiga abanyagitari aba ba KMPDU ndubate chipodi gaiga ndubate chi dentist ni abanyagitari ao nandi ndubate abanyagitari aba bondo batanga nabo chi specialist nandi batari ensemi ya KMPDU nabu natakotubeke bya turanyore taswira kamiri ngaki mogomo yombandu kya bagomete nani bari ASMR mu kinga kichiga ya mono ekero bono union as a health workers but the union tofauti ebyombe bikwegero kwa officer the what the union the gonna Kenya union of clinical officers KMPDU ne what the union yao ne rap what the nurses what the union yao bono abanyitari bakasa bagomete aba clinical officers bagomete amahitaji yao nale na baigwana nitende serikali 2018 na batakere baikira nyo na bagambete KMPDU ere bwate kurwa medical officers abantu ba dentist abantu ba surgeons
orthopedic ne specialist all those specialist in the union umuntu agojoin free kara wakolere ni medicine ama medicine and surgery ogojoin the union yawo ne yorume yaba ari muna nat na kupeleka no join inde wanti go se kubati gari ososoma amasoma governale na gojoin bona ya clinical officers ya clinical officers union KBDU ne ya doctors doctors abo itabe a dentist na nataba munyagitari wa maino munyagitari operation se a general munyagitari bona abagomete recruited ya munyagitari ba college school ga 6 years ba internship au jaga internship chi doctor ne chi doctors once you college 6 years in your training you become automatically a doctor but we go internship for 1 year and don't make a license you go practice as a qualified doctor yeah wono kurwa ese shida wabwate ga abanyagitari na ena mbai bwanarete serikali ya ibona tena kibe sanjiro ba wenda wakana abanyagitari aba kujoin internship wono kwa serikali tego chikei inkemna abanyagitari aba intern na bado ni intern but in real sense intern na wako legasi ngega nonye igoba no goteba na eba kare intern obeirese school more than 6 years so say umuchu wikia 6 years kara wako 6 years kwa me go to internship for 1 year you can make 7 good years bona kara to training bona kara to alinge internship as a clinical officer ikatwa with that department ya bonta bena medical ward no clinical officer intern medical officer intern bali ekasi ko kara bali kawaida ndio bona kara wako as an intern supervisor na ro kulgenda kina kigasi ba ko legasi lakini gasi ba ko legasi ditu ko ligima no ne like unanje kara ngonyora ka twala ko internship twale konyora elfa ya masomo as a week itukeli mo ko day night especially one of a medical officer intern egasi ko kara bali ikobono kibese chibate ko bakeli eche echiteka ba fair no komisa sana because as a any referral any public hospital ekora internship na ndio ko as a level 5 for level 4 level 5 na tertiary level sawa as an intern ekoro egas na mami tata bana wachira se ward ekoro medical ward mami mo ko ward round maro raba ri bonus bali se mujikana barwiri muri na utakira ko do sample test gete ko utakira ko procedure gete gento grata ko maybe usonu usikuru usiwe mtone beyonce interns na batikali tali ko le kwenda ko corona abanyagitari abaroira bali ward ba bari managed buya bari bako ba admitted munyagitari intani no barali babaligere baba admit babeke gatanda bakole ebipimo ebirengo bitakere kokoro nyuma ward round taraika nero engakia consultant yaro bono munyagitari omonde consultant depending ne ward yole onye medical ward yabaroire maybe medical internal medicine barire pneumonia TB severe malaria medical condition heart condition kwanya raisa gerolo se ward uneyo indani baroro is a medical officer qualified ororo and is a physician the consultant one krabali ga se ward avansi krabali ga samono but intani nero tigire binde binga okora akina under supervision yes gobono rotate all departments ebe mugaso ebe mputu kone ga siyo voda chibese chipate serikali tewa bakeli chibese chinge nadono mugomo moyo affective ndebinge sana nyuma tutara so ko affect omugomo nagani turamya ko ika asensemo ya kabiri studio turanyora litangazo elimo aberega erinde kitogoja tunyara ko batukurigirie asobweme ine omugomo ingakunyara ko bakogotenenia emeroberio emengi asinyagitari nari ngaki abantu bakende goteseka gusego chandika asinyagitari au imense ya Kenya ko yungari tukori arero muraibo omubwa azimiro moja wa Kenya Alliance muskiraira amuro dinga na kwano omugomo yu ikanse ya kwanira omugomo yu nabarayi bande kurwa matuka mega babiri ko bagukwanira omugomo yuga ase serikali goteba nga abanyagitari batairanitiye gasi nigo bagukurika abanyagitari abaya tujukunyaka tukurige ine abanyagitari ababayikera bakire ngaki mirimira tukunyaka bagekogendera asinyagitari kose kero serikali yanse koleta abanyagitari kuru asikinse chisiko gocha Kenya ngaki emirobiri nyagitari tukunyaka bageko bate turanyora itangase irimo iga tumakweri na gocha asensemo ya kabiri.
Shule ya upili ya Kiadventista Ikorongo ni shule ya mseto inayopatikana kaunti ndogo ya Masaba South karibu na soko ya Ramasha, kaunti ya Kisii. Ni shule inayowakuza wanafunzi kwa imani ya Kikristo na pia kufanya vyema katika masomo yao. My name is Clifford Egeikaro, the current principal of Ikorongo SDA Mixed Secondary School, which is found at Ikorongo location, Ikorongo sub-location of Masaba South sub-county. The school was started way back in 2013 as an SDA-sponsored school with a population which has been growing, and currently it has a population of over 300. Shule ina walimu waliohitimu 11. Pia kuna kisima ambacho hutumika nguvu za mwanga kuhakikisha wanafunzi wanapata maji kila wakati. Shule inayo madarasa ya kisasa ya kutosha kuhakikisha wanafunzi wanasoma bila tatizo. Upande wa usalama umeimarika. Kituo cha polisi kiko karibu na shule. Pia kuna kituo cha afya karibu ambacho husaidia wanafunzi wanapougua. Pia tuna bweni ambayo itatumika na wanafunzi 200. Shule ina mahabara ya kisayansi na pia computers mahali wanafunzi hufanyia masomo yao ya practicals. Shule pia ina eneo kubwa ambalo wanafunzi hutumia kwa michezo na shughuli zingine. Here we teach and we offer our learners with the practical skills which will make them, as they move out of school, they are able to support themselves. Then we also offer and train these learners, because it's an SDA, we offer them spiritual support and training. We also empower them with the skills in other professional fields. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari ya simu 0710163742, 0710163742. Ine numanyite amazing voice of Victor Radiant TV tuhagaririye. Shule ya upili ya wavulana ya Kiagetumaini inayopatikana kaunti ya Kisii inawatangazia nafasi kwa madarasa yafuatayo: kidato cha kwanza, kidato cha pili na kidato cha tatu. Muhula wa pili unaoanza tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2024. Hii ni shule iliyochukua nafasi ya kwanza katika kaunti ya Kisii na Nyamira mwaka wa 2023 na kuzoa miligredi ya 9.7 na kunyakua nafasi ya 10 kitaifa. Wanafunzi wote wa mwaka wa 2023 walipata nafasi katika vyuo vikuu. Mahojiano yatafanyika kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 26 mwezi huu. Kwa wale watakao nafasi ya kujiunga na shule hiyo, wanahitajika kubeba vifaa vifuatavyo: report card ya muhula wa kwanza, kopi ya kadi ya kuzaliwa na kopi ya KCPE. Kwa wale wanaotaka nafasi ya mahojiano, wapige simu kwa nambari 0728177888 au 0713716812. Kiagetumaini ni shule ya bweni ya wavulana na inapatikana mtaa wa Nyamataro, kaunti ya Kisii.
buya kimana ndo mwancho mulgire mega yokurwa asomo tumoko omwenge na konyora amatangazo yenya kubaka kugochira ase screen yago boni gana rekera ngwena gocha asomo gene ituko gaiga daktari babu anyara kubaka gotwerera yugo iguru yo injira enkira nunga kemerobiri kunyaka oge kwandibwa asinya gitari na mono nguna nanya kabakingoche gingote bi aburi tangani ningo turaje kunyaka tukurire obobe bwo mogomo yoiga na ninga kemerobiri emenge anyara kubaka ko sareka ase chinyagitari au ana mono kira to begete embaka ase nyagitari yaiti ya Kisi Teaching and Faro Hospital ana mono ni nyagitari ya ramu asa kunyara kabaka gukora igasimuna clinical officer amo ni nyagitari chinde chire immense ya Kenya buna aba Kenya baganita kona kolera bono ine omogomo yo gendreire batera ni gotwari ngeri tukoria 29 igo angumotinyu mugimoera abanyagitari bareka kurumega mbarwite notes kujase serikali nga igewikae chitari kitonya moto ikani mdinga mnebiga na ibiga nigo tuju kwenda somo gomo bono nga kiemero biria berase chinyagitari echiga well bia mono eke mahena mogomo yo saje binte binge maite like in Alfaro Hospital most ya bantu bakwenda ororo they needed bantu batitobo konyi kwa bantu nanda manda bakwenda nabo watu maybe kadi NHF ana bantu mbora batakire ba pukiri for surgery some surgery is jiro emergency na mbora pia bagocha una emergency abaro babera affected abaro bano konyara basirire inka kekoro muntu tebena bantu mbora bate maybe heart condition okora kana munyagitari ecardiologist munyagitari wenkoro igabo nyagitari ekare nyagitari rali oxygen were gabo nyagitari specialist makomorora bali wana atakire konyora kubisha malio bonayo aya ikira bagoche gusitebe ne private hospital muntu atakwati kadi NHF igali karamere iguru mono muri atanyare kunyara patrine musabanya saena igabo na nyagitari yetu ya hemaga ikwende pesa nchiri iguru mono ya basi chiri kinge ko muntu abako afford nyagitari mose bako afford ekore bono une private hospital korre a consultant korre specialist consultation fee komora chibese chiri kwa kana ma komora echiri busatu ini chyo komora ko tara kwana nere oronye ga korra maybe usama tukabere usata tu usama tuko atana ni chibasa 3000 every per visit metara tanyara ka murire mbara batanyara ba afford yabo iko turali kirumario ne private hospital ko jara mario ga chire igo orum na general ga ya barire mbaro ba ko emergency maybe moto twari usana obstruction usa appendix ya rupture tune bingi bragere usomos pate nyole watu collect pregnancy atakira operation iri ya bwango mono ya emergency usikere no muntu omiro kuguru atakira ko bekirwe chuma kwarole kera kucha kono nyagitari galuna rifaro gali kwananga abanyagitari abayo ono oyo montako nyara akoiranaka ngoro ko ya gusarika ose asa umiyete anyara ga twari infection side asaringa kabwente ko konyo aye bwango asa ba ko nyara e ba ko tambera sa private hospital ndimuna ya mare 5 ga ndo what kera ba jiroro kibesa ko nyoro somo ndimo tabati card ko nyara 100,000 150,000 ndi crossio ukugoro paritari bonse ba wa afford e kwende uneyo nika banta bangini banyako ba uchandika kubwatikana amo no bulimiro bwo kibesa ine andake amatuka gantwanye takwa tukurikeria serikali yatete go chenjie NHF go chigente kende kiao nane mono nyuma taraikiraga agu amarwe nari nkoigu go se chinyagitari nchiro okonyoranga NHF itaru gwanjiru no nyako ko konya umurigeri nga uburwiro buno buiga NHF tiri kwanjiru general hospital sisingenjo chinyagitari nechinge na nabarwire nabangi baturigete asinga kichiga paraga ni babuli swaringa mnijo bono ekadi NHF ebintu ebingembere wakanera eko depende contract nyangitari bono mna general kadi NHF mutumika ase ebintu ebingi biro bito tebe somuntu naro gosibi uchinyigo kwa dialysis ege ndoro kuna pre-authorization okulike report yo NHF NHF wa approve ediko chakolo bamwanjera achakolo procedure tebe somuntu naro takiro okorero kubaru asegete ekonyora okubaru kuna chibese chinyinge 180 150 or depend 150,000 bono ejo kutuma watu ko pre-authorization okulike report request NHF egotenera bono NHF muna bwana iga NHF no mwako iga NHF traba ge wakana chinyagitari chibesa uya chiraka asiki
Bona edre yani tinye kwende kulu NHF kwende kulu Nairobi bona ya ofisi nene besa tira kanu sinyagitari wonega ingakinja ikaga batete kotatumike kadi ya NHF ya NHF bono lakini ngolengi oche omotini ndamo mutuka ya gocha obusega bachebera lichi services buneta keire irinda balire baito bakonyeke lakini bona kadi ere buya bano na nyagitari yaito buliro ndo basi kwate kadi na bako akobere ward au dumigo anyakate operation gete usakate ko procedure gete no ko request NHF ko likere report ku NHF erinde batenere akodo procedure yo ono lakini bintu ebimo mbiro ko nyora specialized investigations ebimo mbiro ko nyora munda obulingo liko irinde ko pima bire kadi tanyara kwakanira ekadi kwate category what type na ke muntu asinara kwate emas kuna ka ufimba kanyamangara ko rusukana kupima ko nyora test neyo kadi tiri kwakanira kose ko nyora na test yechinyigo test no yechinyigo ko de ko rali na kiri ko kolega asi chinyigo na kiri ko kolega asi jire kadi ya NHF tanyara kwakanira inero omuru ira gata ibuna test ye otakira kwakanira haya tetebena ki CT scan tetebena ki ne scan yo takiro se yo motu ose yenda ose yege kuba NHF ndira kana ya tabana maybe wa ego tele yamo ase omwaka. Bono kerego tene yamo enerichi kori korwase headquarters chene Jeff gosine nyagitari specific akonyaranga nyagitari ngwanjiru yatumekeiga etiri gwanjiru a contract ego depende contract nero una moi gwananire NHF ne facility no monyene omuntu nyene bwa NHF gose nyagitari ekero nyuma nonye no nyuma NHF batara nyagitari gete contract ya NHF ebintu mbiro rules ndiro policy ya oneroro bintu ki kadi kwa kanera bona contract ine clear ya kota bina ki gento gete na geto ndo kanere mbiro konyora na maliogo muri kona ro konyora ya basic na maliogo malaria yesukali ya pressure ye pain kila panado njiro konyora na ekadi NHF kwa kanera lakini muri kona ro maybe ali kila maliogo ale strong antibiotic ona maliogo mnara yoko nyorana karite wakanda yoko nyora yoko le expensive mpaka 1000 ego bono mne yoko mne konyara karite kunyara wakanera ne bimu biro bona tebene scan de wako me bose yo moto ko de ko umire scan de wako yo moto je ko se yenda ene chefte kunyara wakanera Jones na ko tende yemo ejino konyara wakanera bona yakimana ngwanya ko te ngaki asinali ga konyorange serikali gudi kubwatuka chibesa ngake serikali ngio kwana kubwatuka nama no konyurwa chibesa chiga ose ebinte biga akonyaranga umuruira wikinya gitari we expecting NHF because ngwa kana refer month chibesa chiga ni gucho I expect kera ko invest go chigari una chibesa njije ko mokonya kero kende ya NHF umwako yo kurukarabo NHF yarenge biya muntu akirachire nyagitari akushugurikeru bano operation yokoreru nyabanda bakora dialysis bakoreru bwangu kabisa yakore NHF kora kwa likere request ba approve ba rene ngente kekere chenu no ba approve kibaze jiko maybe after my yomotini ba ko tuma kibase nyagitari yakire so umwako yo challenge yabere muno kibaza ko rusu ku Nairobi baki kairira abarwira abago cyangwa bone ko mugomole abarwira mbara bago nyagitari batanyara ku afford bazikonyora na emergency no cyari nyagitari na mukura ashurikira emergency wamwe wakana lakini bone kara bayikire ward konyora kibesa cyakire igoro muno umuntu bande babere ward konyora matuka mangi ataranyira kibesa cyoko benda bara konyora kero kiendo muroiro maybe complicated muno abwate kuriro makabuli batakere kwenda ICU ati kurabeka machine kiramukonya ko yana kidogo ama kwenda ne ward muntu bera ICU matuka atano yeso wena bati epire kara yachire 1 million ngocho moyo baralde panyentari abariro batanyara wa afford bonds bono NHF njenari ko saba ya serikali NHF unonye NHF nera ekonye tabanta abangega naje kuri kare cy'abantu bari siko bari batutegere tubatuligere banyara gutwara ekadi NHF nyaka bagikwa bona abe bibiwa ko nesa boda ga namuntu akomya nyagitari bona naboko kenye jinsi yake ko mo wage kero wajire nyagitari ko wate kadi NHF na bikutinda ko libinde because oche bona iga
oi ojo ta kwati kandi ne wana sasa nini ojo register consultation fee osengo mole wakande chibesa kanyora wakane chibesa chingira lakini NHF ngokonyere bona NHF amakosa abire na yana besa njiri kotomoto nyagitari chinyinge bona ge chiko strain wakana na mamalio bona chibesa bono ke tukwena sense miyiga yomogomo gendrete na ndi serikali yatebire nga abanyagitari nigo baguchikubutu ine nenyarikane ng'umunyagitari aruisiko gari aje kuri kunanda bakuriku nabaigate same chintani bari gasi batete banyako bakore kwene ngaki ari mirobiri nyagitari rabe bueno nyagitari mate serikali se county awa batete ko wasaba abanyagitari kidogo barora gusena mbaira ne gasi mbaira ne contract abanyagitari mbagwate union yabo ngoba nebwata machika abo ngoba tendirere bueno era abako sana ko buto umunyagitari batangaza umugomo legally nande bakore right yabo yoko goma elinde amatako ali ayavo bayibona ntene serikali anyarego oikeranyo wono ene ko bako saba nyagitari chibese chibate toke chibaba chinternship range ine ndame sana ko 200 mpaka 70 ne nyingi na ande agreement ya mbabwata ikabona serikali mbinu yake tutatumeka take over mbinu ngia ikokonyo mugomo yere bwana igano gate abo kuno kubagoseria ine andakirisa konyarekana musibale tira abanyagitari abagiga bari abakeni batarabera industry ngaki ari mirubira agende sinyagitari Merobero bado tako kutabanyagitari bonse pi wana na kesi level 5 hospital banyora na level 6 hospital banyora abanyagitari maybe baro 100 50 or 100 kunyara ko kutabanyagitari bonse pi 100 ana bwachiri ya ubande amba wate yule mbwate contract bawacha kwenda court later on bese bigambere kachake ananyora na amakosa ni serikali leta etara ikene na magani yabo yena ndo bona boko bakompensate matukaya ansibave utarabakana yes one ngento kerongelina ministry ya health yaito baikaransense n'abanyagitari abanene banyagitari baikaransense elinde banyara kucharira bakwane ngikere bakore na kibamwente bakoro mugomo yo mapema because abantu isiko bangumya bali abanyagitari mbaro batakira ko operation abanyagitari mbaro batakira ko chifora n'abanyagitari consultant bakwate clinics mbanyara kwikirana ne muna especially na abana bakembara bakoje clinic banyora barora abanyagitari ba pediatrician maybe abanyagitari babana mbanyara go chakonyora umuntu abantu bandi basirire abantu bandi baretere more complication tadumleta keire igabono mapema yako igwana kwa abanyagitari umatense ekero mudali health is a state of well-being nsiniga kogena ni economy egokina and health is very expensive. Health is expensive. That's why kuna ekero mudali health yakirali health kirekigendeki sana biyakima bona ndo mwancho muri ngatwanya ko tuikaga ikatwanya ko tukurigire mechando ao andake ngatwanya ko tokonyoranga serikali netebanga enyako gikwaguta abanyagitari bonse ndi nyako gikoreta abagia ko babangire kuigwera serikali tikunyare singichura nuyo mogeni kunyara ko bakagocha the same process nera kunyara ko bakagweta ni kirenga kinera kunyara ko bakagotebanga mento mo sharo nene njinya ko kingo koraki kingo ikyasigete bose anyara ko bakoreta abanyagitari andake na regende kire Kenyatta Hospital nyimatara somo tumukonde Kenyatta Hospital ngara abanyagitari abaiga raia banene batenge serikali yo yarete abanyagitari kuru chinsi chesko ikonyako bakigwa kana chibese chigoro mono gwetani abaiga baringe ba echiga ba go demand aronga kibone ikonyarikana well bono mnanje kana baringe internship lakiti arrange to Cuban doctors contract ndiro konyora na kia serikali kwa diplomas like nenya serikali ende ya isiko kuna Cuban USA Russia na bakoreta abanyagitari wende bakenya bakorega na ndurenda abanyagitari wende barende isiko bakorega na piyese na bakonyora contract there is no problem ishira teyo na bakonyora contract bakorega but bona abanyagitari babareta bakega batano kusesita banyare ko korega abanyagitari abandi bakora
Igo serikali tikunya tekunyara kuba import policy ekibacho kolega siga no batwanya gitali babo abantu bataranyora batarali kugasi barega bareskoga baraburende kwa serikali yabakonye igo boneye yes abanyagitari baisikutika baje bakore gasi bate contract yabo ne contract yabo nyagitari yaito tike neigwana tebasa kubona abanyagitari baito ba Kenya ga bakore gasi nyinge nande baye kuchibasa chinge kubwana bali resiko gali ofwiji ando konyora abakenya bakora gasi nyinge kubwa Cuban doctors so eitelinge njongia ndikoba chiwikana ono boikirano muri gochikwa abase abanyagitari aba nande pia abaroire baito ba trust abanyagitari babo okonyora umuroire agocha nyagitari ametinga munyagitari tonya tarandu altinabo ando mete okorwara gosemo nyunto korubwena according ingamete kurwa sepipiria ibirengere bya psychologically na korebwenya umakubwena igo ira chikoba impact yana gochiase abaroire baito ba Kenya nande nase abantu bonsi imensi ya Kenya igo bano mwanchi murikirire nigwete nga emerobiri egende go tenena ase chinyagitari ao okuno gosaba gwetu tukunyaka tugusaba serikali banyako bagwisaransanse onyore agreement iri kere igoro mono banyako bagwisaransanse banyako bagochora lichiburikirano erinde abanyagitari banyako bakwena emirimo nani kwene gucha aso mutumoko onde namba igoto gochaka igandi chikunyaka tokoreta ngaki emirobiri tura akore ayo mundu waire kerwe Kenya gitari ibintu byonsi ibyo bitonyaka tokokwana ntubikwanira aso buime mono ino nyara ko tokuigorera nande akonyera kubwatari ibuna bukunyaka bugukuburi gwetera asinambe URS skin gabo nabali ba YouTube nambo kunyaka mukorika chimessage ino orro ndetinyaka togochinya tori chirigeri aso bwamo umunyagitari nyako bagakwirene iga nyuma atarasoka kuru asigita sinikiga ine kwa igure yeduka ya Davis and Sharif niko twachiri amuna mangana amaya anko bakwana mwensi Samarieta Dennis Miranyi branch manager Davis and Sharif Kisi. Davis and Sharif were Posongo get located along Cemetery Road angana makutano petrol station ase building ekoro stage plaza atwabera ase miaka 10 togodila mangana ya match ne chinguru chomolero astokoena na services sasa mangana chi pumps chewa kama chikure bisima na water boosting ase chinyomba modil dona mangana generators solar equipment modil dona swimming pools irrigation amona mangana yoko treat ya mache alia especially ya ko borehole igonko irali bageri ko bakaribisha bamenyi babo Songo na chi county chete tanaine mutotalere moral service stock off na ndemo knowledge product chingi ya samangana ya mache ne chinguri chomolero. Asante sana. obukoreri bwaitu niko buri obuya niko tubwate Kigali ekyo kigukwirira emesigo yagwika inkabwogo nabo iko tubwate Kigali kiria cyo korinia na gwikia emesigo yago niko gotonyora witira ase enamba yesimi eyu ire 07
08623645. Davis and Sheriff nigo tumaite amache gwetera obumanyi bwaitu. Ne numanyete buna Voice of Victory Radio and TV twakwarganirie obokoreri bwaitu gocha asore ase chi studio cha Voice of Victory nabo okwenyorera obokoreri obuya buna bono koroiseriwa amatera ase chikwaya chiria chitabwati abaegeria nabo igo nigo koroiseriwa amatera yo ase chinchera chekerero kegima. Voice of Victory ngokora ture programming ase chinchera buna bono asoko bugeriwa epiano keyboard nabo igo chigita ase chinchera chekerero kegima na materago anyare koba kagwanchwa n'abantu abange. Boigo Voice of Victory Studios nigo toko rekordia ase chinchera chekerero amaterao nabo igo nabo togokorera keria tokoroka mobile recording gose twacha goika ase ore ase ng'encho okoenekia buna kwanyorire obokoreri bwaitu ase nchirengia. Voice of Victory boigo ngokora tore video shooting ase emeyega ao buna emeyega yechinyangi emeyega ya matanga esolo artists ngokora tore emeyega yechikwaya emeyega ya prize giving emeyega ya graduation emeyega yo koiborwa gose birthdays nigo togokora emeroberie yeiga asogotumeka chikamera chekerero kegima buna bono chi BMW Canon nabo igo chikamera chinde no nyanchiria chikoiruruka igoro chimanyekaine buna chi drone. Voice of Kima nandi bya kimumwanchi mulki nandi kitoko naga igatura kwanira ari agendete kubwatikana amuno mogomo Abagetari uyogendete na inchire yemwe gukorera ona sense mo ya gai bwe komunyene ne mogomo ingi kwanira ko bakogosoma kurwa somo gomuyo ayenga sukogendete gasi yawo usinge tukikiri kwanira ko bakokorera kiari nginga kunanga nyori kindi kiabaiga kunanga bintu ngamne mbyara konya ko bikonya bigokorekana biyamona umugomo nje tenda gitamana n'umugomo especially as a health sector abantu ndobro emergency bitaganitega kyo umugomo ase ya abantu mabwate shida elitakero abantu baroko Abagetari lyoka batakire korokana ni specialist batakire korokana Abagetari batakire operation na bone to kwana abantu batakire koroko bolingo kabisa tarana shida yawe uno Abagetari erode Abagetari otete mukara umuntu agotinya Abagetari tansana uno muntu uri genuine otaketi abakonye kurwasore akurasa Abagetari gobone gento kiryoraga niko korro muroire gento kiryoraga niko leki amana no komukonya no komutegere shida yabwate eshida rutanyara komukonya ama shida rutanyara kuikera kwa mwira Abagetari oramukonya elinde tomento mugwito bwabarure baita elinde to val reduce complication because suffering yumurira gwetera ando mugomo yo no baiga no chaka ko baiga mugomo yo abarira bangi bago chaka ne private hospital urita kwati no ne chwasa chekadi ago chakali one ko then thing ora kore gali no komwa emergency drug peke yake alafu kwa mbodi fa bano wa mtainaga so muriro tewa naga ta kunyara wana ni Abagetari no muriro nyoronja kana ndeiga and at the end of the day tarakonyeka ali geduri nanti to teya abantu baito abantu batwale kadi NHF ya muhimu sana kadi NHF ni ya muhimu sana
health is expensive na nateo kero mwana wate kadi ya NHIF karachi nyagitari kadi no wacha tenya gitari ni wacha wale una jango la yamo hospital kiwachire kandi ya unaona musani one kama debi na kie kadi no wate engineer gitari gato kushughulikia ya awai kulpa itombara wate shida ya pressure usiye sukari mali wangu yale monthly to kunyara kwa afford mara watanyara kwa afford kora mali yako mundu agutumika in a month ngabo ni kadi ya NHIF niyo konya kero utabwatie pesa usakonya ruguriro rubugocha mu basukano no accident mundu nabakonya rachari utakira kwa operation kiasi nechi nyingi kore ndi lakini kwa wate kadi na bako mukonya umuntu kwa wate shida yechi nyiko teta kwa dialysis manyinga usibiku tukunyara wa afford cash tari bantu bose bara afford yes ngora wa tari bonds bantu baito 90% of our clients are corona nyagitari ya hemo na bantu batumike kadi na NHIF ndio nko imisa bantu baito banyana kwa wate kadi na NHIF including abantu abepiki abepipi na watu banyora accident mono kira kwanyora accident na bibocha mubasaka na bakonyora onde bwense lakini kama bwati na NHIF bwati nyagitari gali banyine chumo ntiko biruso kwa kwa kwende washughulikia rugwango na into abijana ndio baba baito aba baito to make sure kulile kadi ya elinde kira no mura akolbe no mama mino baso moyo bose bawo mina akolbe check up eso to pim nyagitari elinde chibe sanjiro jamu basko tanyara gutwara ekali yanyara go otumeka ne serikali ekore mangana wango mangana ya health tale mangana wata kuganya to kwanya emergency ile 1 minute ama 30 minutes ama 1 hour yo mulwele kwa ataranyolekana usaidizi hata kiroko kana era umuntu kwa bora ere kose e complication ebe buna uleta takiri nani na konsalo kiroko subogi mambo se piko subogi mambo kunyaka bukwira ni metaba kana baganye chibe sacha mwisho na bara chiego simba chiego nani mwisho rasima nyako bakwira ne gasa lakini ubogi mambo kunyaka bugosira bora umbo kunyaka bukwira ne kunyaka kote banga abaiboli nili swali ngo kuboli twali tumali litangani ngana boko iguru mu iboli oge kadi ya NHIF ngayigo tumeka specific ngo ikunga ne family mu iboli ogonanya kwa ka utumeke kadi yao ya kadi unabone kama jiko na bale tamai kadi yao kutumeka aye wanya ko nyomete maybe kijana nyomete spouse yao nyomete na bana mpaka kada baikire miaka 18 kare bana kuika 22 na kisubize bata 18 ene ari ukaba lakini aboko romo no mino wasitata kuno sababu mino ekadi yaye ndo kumwankanira 500 ekero mutini ende ya mokonya igo machika ina change pete matuka maega iga kero chikadi jene Jeff Charinge na bokonya nge family usono mwana igorete mwiburi na bakonya ko bagakurwariwa yaya as a family as a kadi na NHIF ero amachika ona restrict nere na machiko omugaka omusubati oye na bana ababaki baka myaka 22 nandura nyaro muntu kwate myaka guse 8 uigorirwe kadi ya NHIF na 500 yokakurgo sere ke wango kya ko baigorake ekadi osoko jakira 500 mbaro okonyara bali batari kwenyara mono ekwende nera ya tene serikali kuna UHC bagwakanirwe kandi bagwakanirwe promotini para ngwenda akara myaka te baikire na muntu na gwate need kulingana abera identified ekadi serikali para gwakanira ya but abande botebena muntu ndo bwense soko jakira nes ko likire gasi kero gwate gasi asigete na rates ye kwende ya NHIF tofauti but minimum contribution 500 ile serikali ya Ruto mheshimiwa Ruto mbate watu namba mapunguze mpaka 300 lakini daraja kasiboneka etuganyite ekera muntu wana kumwe kole ngati tebana kwa kole muntu kati kuboneka after 60 days metendie vere ali kati kwa nyawo kora kwa kula gonya contribute 500 kilo mutini na wao kwanjera no na gogotaka wakano mwaka yo mugima 6000 ya kole mwaka wa koromwaka ikabone kandi ya muhimu sana ya se family uyakema bono mwanchu murindo chingaibiro nigo bikunyako bikutumyo kiga anko chikwa umunyagitari ribaka anyara ko baka gutumanyi wikeru na yari okori gasi ando nyako bako gutuma amaiga guchika ine tunyako tukura umurubiri rw'Egeikaro ritukoria nyuma ketura aso okori gasi urutumino na amaiga guchororo inde tuma kwenda guchase family sawa mbiamono njibuna abatayengro ku Kennedy babu no afisa wa clinic officer
ngokore gasi iga hemo level 5 hospital nona kore gasi kuru 2020 mpaka wale ngene kore gasi oro nyagitari ingia sana ngende kusiga or services zero umurira ganeti beat amangana pressure yesukali ya mauga naona ICU karo mbi muntai ICU beat uko ibora kupita kupimwa ebipimo binde byonse biroganeti ama services ziroganeti byonse binotorega abagetari ndo kwata specialty yawa kuna anje clinic officer asinale batari goika etakirore specialist ndo kwata specialty asinyagitari yaito ende yonse omuriro nyakolega ali kontekerete amagondoje kurunka gali okwate shida ende yonse juice nyagitari yahemo ndo kwata bulingo libole igoro bulingo libwa manyinga bokorwe scan bokorwe CT scan nospi byonse karo wachinya kitali kana bokorero edonyo robo konyi bwa bwango wono uyakima bana ka utuma maiga uchase abanyagitari ba mino bakurikete andake usunda huko tuma maiga byamono kwanza ngwakira nyasaye byamono asabo bimatore yani ngwakira mo director itoro ku Dr. Robert Manduko asakongea opportunity yokore gasi as a hospital. Peer management, your school's general manager, directors, and my team, my medical team. Abanyagitari bari toko bwatira na abanyagitari nurses abanyagitari berab once bine support staff once bi ngo bakirambia mona sigasi mugende tokora wo dumya abantu baito ba disco gali nje no mubasi chache kubasakro kuna gesure asi innocent vile akubara vile bado ako gamborro familia ito ya my mom my family once my mom kuna peni na kemtu na mwira my guy ne family once ya abali bandegede na bandigireti nyagitali kero muntu iwete bobe nyagitali abantu bonse basi ito gali osabantu bonse ba Kenya wate kadi NHF elinde ekaro bwire bwachire mu basu kana osomo tanyolde eshidende ekaro chibasa chitayo nabona iga kwanyora konyobo konyi bwango elinde eshida yago yatatuliwa mapema mumuro ile botaraki na mono biyakegema byamona selibaka biyakema bano mwanchi muri ngan wikiraga buno chingana nguchunyaka ngobutara umuro biriga koba yebiro byanya ko bigotumye kiwe kachinga kichimtonya ka to kumina ase empeoni gatonya ka to gusanga amona nje amonaye esponsire ko kachinga kichinde umunkuru yose seniwa biyakegema asante